Oke guys, balik lagi di channel Bagas Misbah bersama gua Bagas di sini. Ya, jadi ceritanya gua habis pulang sholat taraweh dan gue emang udah niat dari siang. Gue pengen makan Indomie, nggak cuma satu, nggak cuma dua, tapi tiga bungkus Indomie yang akan gue makan sendiri gitu. Dan bukan cuma 3 bungkus Indomie doang, gue tambah telur dan kemungkinan nanti bakal gue tambah nasi dikit aja tapi. Terus juga Indominya nggak cuman Indomie mentahan doang gitu, maksudnya cuman pure Indomie, telur sama nasi udah, bukan gitu doang. Nanti Indominya bakal gue campur dengan bon cabe level 30 satu saset. Pernah yang waktu itu nyobain bon cabe, cuman bon cabenya yang cuman level 5 apa level berapa gitu ya. Pokoknya jauh lah dari 30. Dan itu menurut gue udah pedes sih. Karena yang gue rasa itu tuh bukan cuman pedes doang, jadi kayak gatal di leher terus nyelekit gitu. Jadi yang gue rasa tuh begitu, bukan cuman pedes doang. Dan gue lebih proper ke saus kalau nggak sambal. Jadi kayak sambal mentahan atau sambal apa gitu daripada sambal kering kayak gini. Karena menurut gue sambal bon cabe itu gimana ya? Pedas, cuman nyakitin gitu, nyelekit banget di sini. Jadi ya gitu dah. Dan karena gue penasaran, gue belum pernah nyobain bon cabe level 30, makanya sekalian aja gue bikin konten. Pegel juga yang vlog kayak gini ya. Padahal baru sebentar doang, ini pegel banget tangan, nggak bohong dah. Rasanya tuh kayak ya ganti-ganti tangan terus dari tadi kalau misalnya kalian perhatiin mah. Ya jadi ini tadi gue abis buka bersama sama keluarga gue. Pakai ini. Gue buka bersama pakai buah melon sama buah pepaya. Pepaya tinggal satu tuh. Sama ini bakwan. Bakwan kasih saus, kasih kecap sama mayones. Gitu. Terus tadi minumnya gue cuman minum es teh. Karena tadi ya gue sama ibu gue males bikinnya. Ya jadi itu. Nah, tadi gue sebenarnya udah makan sih. Makan ini. Cuma sedikit doang. Soalnya kan nanti gue pengen bikin konten. Ini gue gak tahu sayur apa namanya. Sekarang gue mau beli Indomie dulu ke warung sama beli telur. Kayaknya telur udah ada. Jadi gue cuma beli Indomie doang 3 karena stok Indomie di rumah gue habis. Cuma beli Indomie 3 sama bon cabe level 30 yang sasetan. Bukan yang botol lah, gue belum kuat yang botol. Jadi sekedar adaptasi dulu gue buat nyobain bon cabe level 30 ini. Gue nggak mau banyak-banyak, takutnya gue juga kenapa-napa kan. Jadi sekarang gue pengen beli Indomie dulu. Ini sekarang udah jam 8 kurang 15. Ini gue vlog malam-malam. Kalau gue nge-vlog siang-siang ya kan gue Islam, gue puasa juga. Jadi gak mungkin gue nge-vlog siang-siang. Teman gue ada sih yang ngajakin, cuman gue gak mau, gue skip. Gue pengen puasa sampai 30 hari. Ya, oke, sekarang gue pengen beli Indomie dulu ya. Udah. Oke cuy, jadi sekarang gue udah balik dari warung. Iya, dari warung. Dan sekarang jam 12:15. Kenapa lama? Karena tadi gue pas pengen ke warung, temen gue ngechat ngajakin nongkrong, jadi ya udahlah gue nongkrong dulu, pas baliknya baru ke warung. Nah, jadi sekarang gue udah ada 3 bungkus Indomie goreng dan 2 bungkus bon cabe. Kenapa gue belinya 2 bungkus bon cabe? Kan tadi gue ngomongin 1 doang. Karena kalau misalnya nanti gue rasa kurang pedes, gue bakal nambah lagi gitu. Kayaknya sih 1 aja udah pedas, jadi ya udahlah kita coba. Kayaknya gue bakal nyobanya cuma pakai Indomie doang 3 sama bon cabe. Jadi gak jadi pakai nasi, soalnya gue pernah makan Indomie 2 dan itu begah banget, itu kenyang banget. Nggak pakai nasi aja begah, apalagi pakai nasi. Nah ini 3 pedes lagi pakai nasi. Jadi palingan nanti gue cuma nambah telur doang 1. Jadi Indomie 3, bon cabe 1, telur 1. Udah gitu aja. Langsung aja ke ini aja ya. Langsung ke dapur aja buat masak Indomie ya. Indomie goreng 3 bungkus dan bon cabe 1 bon cabe. Jadi langsung aja kita ke dapur. Oke cuy, sekarang kita udah di dapur dan ini Indomie 3 bungkusnya. 1, 2, 3 sama telur 1. Dan aduh, ini gue salah beli bon cabe nih.
Gue mintanya level 30, dikasih level 15. 15 ya. Ya udah ntar paling gue bakal masukin 2 ini, jadi biar 15 tambah 15 jadi 30 gitu. Dan ini gue udah masak airnya, tunggu mendidih dulu. Oke, sekarang gue mau buka-bukain dulu bumbunya. Oke, jadi sekarang airnya udah mendidih, kita masukin dulu indominya. Waktunya kita masukin telurnya. Oke, udah matang ya. Jadi di sini gue tambahin kecap ya, biar makin enak rasanya. Oke jadi cuy, jadi kita langsung aja ke meja makan. Oke cuy, jadi sekarang di depan gue udah ada indominya, indomie 3 bungkus pakai telur, belum gue pakein bon cabe ya. Maaf kalau gue kegerahan karena gue emang orangnya gerah dikit aja itu gerah. Jadi kalau misalnya nanti kalian lihat gue ngelap terus, tolong dipahami. Oke, sekarang gue pengen nyobain dulu Oriana dari indomie. Pasti enak sih, nggak mungkin gak enak. Tapi sebelum makan kita baca doa dulu, baca doa dimulai. Men, udah selesai. Mari kita coba. Ini Oriana ya, belum gua kasih bon cabai. Mantap lah. Secara ya Indomie. Ya kali Indomie gak enak. Cobain lagi ya. Nih. Mumpung masih panas, udah nggak panas amat sih. Mantap cuy. Oke, jadi sekarang kita akan mencoba pakai bon cabenya. Dan yang seperti tadi gue bilang sama orang warungnya bon cabai level 30, tapi dikasihnya yang level 15. Jadi ya udahlah, kita coba yang level 15 aja. Ini bukan ada alasan ya, tapi emang benar tadi gue mintanya level 30. Baunya cuy. Kita cobain dulu ya dikit. Jadi gue baru doang di sini doang ya. Jadi gue pengen nyobain dulu. Oke. Bismillah. Untuk pedasnya ya lumayan lah, gue masih bisa terima. Cuman yang nggak bisa gue terima panas, gatel. Kalau panas ya oke lah, namanya juga sambel ya. Kan tadi cuma 1 titik, gue pengen nuang semuanya. Terus gue aduk.
Oke, sekarang gue bakal aduk-aduk dulu biar tercampur merata. Oke, jadi sekarang kita lanjut makan. Bismillah. Warnanya udah seru banget ya. Level 15 loh ini, belum level 30. Ini kalau yang mau nih, buru gigit. Sensasinya tuh kayak di tenggorokan tuh panas, terus di sekitar bibir tuh panas juga, pedes. Gue nyobain cukup satu aja ya, yang ini level 15. Soalnya satu bungkus aja udah lumayan pedes. Tipikal pedesnya tuh kayak pedes-pedes Korea gitu. Pedes-pedes Korea kan pedes-pedes Korea kan pedes-pedes kayak lada hitam gitu-gitu, pedesnya di sini. Panas gitu. Pedesnya di tenggorokan gitu. Terus juga baunya tuh nyelekit. Bukan cuman sensasinya doang yang nyelekit, baunya juga nyelekit. Pedesnya tuh nggak nutupin rasa Indominya. Ini Indominya masih bisa berasa. Ya cuy, suapan terakhir kan. Habis. Pedas dari bon cabenya ini yang bikin merinding gitu. Saking pedasnya tuh bikin merinding. Oh iya, kalau misalnya ada suara nggak tahu gimana itu dari kipas ya. Gue pakai kipas ini biar nggak kepanasan. Ini masih level 15 ya, dan ini baru 1 bungkus, belum 2 bungkus. Tadi pas gue beli mie, yang ngelayanin itu ibu-ibu. Terus gue bilang, "Bu, beli Indomie 3 gitu kan. Sama ada nggak bon cabai level 30?" Kata dia ada. Mungkin dia dengarnya cuma bon cabai doang kali ya, nggak dengar levelnya gitu. Bilangnya level 30. Oh ya, sekarang pedesnya udah rada mendingan. Buat nanti kedepannya mungkin gue bakal makan enak aja kali ya. Kalian mau rekomendasiin gue makan apa? Makanan yang sekiranya gampang dicari aja ya. Oke cuy, segitu dulu review makanan gue kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di channel gue, biar channel gue makin berkembang ya. Jadi ntar gue bakal review makanan yang enak-enak gitu, yang unik-unik mungkin. Dan mungkin nanti ada segmennya, kayak segmen makanan unik, segmen makanan murah, atau ya makanan pedas mungkin.
Jadi bantu support gue, oke? Oke jadi segitu dulu video gue kali ini. Nantikan video gue selanjutnya. Ya udah, mantap, udah capek mantap.